Satana mbisha yeno, otshikatapa la mi dia lokalo yolo, otshikala malanga ye. Otshikatapa la mi. Ohenyehenye ngane, otondje dango ambotomba. Lono nyiwakete. Takatshishona pa mileno nyene. Emeja, ngondo ngana lo Kongo koshoshisha, ona omoto la ngondo nye. Kaki ane ndo tumbi tetwate, dimi dia mbotomba. Otoputi dikambo dia doka. Dikambo dia tolene ta. Toloka loka. Doka, wate sholoka, weme baki mwana elo futu ya yaka ela kutaba wetela lo doka dake shomwana. Mongo moyo. Moyo. Mongo moyo. Moyo. Mindjo hakokelo kati, kakona kambeta, mbotombana. Papoko hambo yokoma wema Mungu, dimena difuna. Ona omoto lena yone, wademi. Ono nyiwitshi, takakunda ona famille eno nyene. Ngondo shato atete, takakunda dimi lande, ona omoto la ngondo nye. Kaki ane to, ambo yombi te done, de mala somba di. Aha dikambo dia doka. Ona longola omoto, kakona katombana, otoko kondo, kondo kona keta. Papa Kamilenje akandotema kandjo hako kondwe. Ana mitondo ka vumbo, okalela kalemba toya, okalela kete ekomendjola, okatohotohoka, ndolembelo, Papa Kamile. Naka yambe na tolembete tomanda ambita toso, tayokanda kandake, he moka maladia kana he moka membele. He mokeso ka maladia, hatotshe pondjo, ana weno nyile se etanu kana wamato ila wa emi. Papa Kamiko nganda omba sondosha na he moka kokenena. Watundoshe he mokene, paka shwame, kumbo ya so tshenda na so ndale se ko shikitela wodji wokanga. Naka ona mbe ye tolembete lo toso, kwe kola maladia, tayokanda ka ino tshwa de l'hôpital de lesuke, wa oshokanga kilembe kononde, akono. Maladia, daeda moshila. Maladia, daeda moshila. Maladia, daeda moshila. Ah! Papa Kakimi losaka. Shemi wato, okimwe. Wademi, okimwe. Tate umalelo. Dimi. Wademi. Ndana miche. Tayola ka paka loshikitele wodji wokanga. Kanga loshila yanyi te le dungu. Kanga loshila mvula. Kanga loshila tshitshi. Tota yemba kandala paka loshikitele wodji wokanga. Naka wekola dimbola, tokandakanda ke eta tsho weteta, lo nimelo nye, 081 084 0077 5 024 00 76.